Tribunál aplika pena efetivu tinan 17 ba arguidu CDC SG, no tinan 15 ba arguidu na'in-haat seluk, ne'ebé komete kazu asalta no hamate lezadu Armandino iha Becusse. Leitura akórdaun husi juíza Zulmira Auxiliadora iha Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika pena efetivu tinan 17 ba arguidu CDC SG, ho tinan 15 ba arguidu na'in-haat, ho inisiál LVS, LSA, HDJR, BDRG ho MX. Pena prizaun efetivu ne'e tanba tuir tribunál atu evita kondenadu sira halai sees husi responsabilidade kriminál, tanba ne'e tribunál altera medida koasaun termu identidade rezidénsia ba fali medida koasaun prizaun preventiva, hodi haruka imediatamente kondenadu sira ba prizaun Becora, maske sei hela prazu loron 30 atu defeza halo rekursu ou lae ba akórdaun tribunál nian. Iha leitura ne'e tribunál haree katak faktu sira provadu hotu kona-ba arguidu sira iha momentu asalta no hamate lezadu Armindo Lemos Soares iha Becusse iha loron 28 fulan Fevereiru tinan 2024. Maibé advogadu Pedro Aparício haree katak tribunál la iha razaun fundamentál atu halo alterasaun medida koasaun termu identidade rezidénsia ba fali medida koasaun prizaun preventiva, hodi haruka imediatamente nia kliente sira ba prizaun Becora. Pedro Aparício deklara katak nia kliente sira durante ne'e sempre koopera ho justisa, no la falta iha prosesu julgamentu to'o leitura akórdaun. Tanba ne'e defeza sei halo rekursu hodi kontesta akórdaun tribunál nian. Antes ne'e arguidu na'in-lima deside hili dalan nonook no arguidu inisiál CDC SG mak hili dalan ko'alia no deklarasaun arguidu nian konfesa ba tribunál katak momentu ne'ebá nia haree iha motorizada rua xoke malu mak rezulta Armindo Lemos Soares mate. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.